Aro a·bri sa dangiatna hai. Ma·gri pagriko mo. Da·o ia bisong mingsa aro potsako ring·atna mingana knatbo. Knasobone ripengrang. Ia music jekon music-de iani an·tongpade, dakemna singer-de ia. Ian nebo. Ia bisonga TikTok. Knana sikbinde re·baebo Sokadam Rongkabok Songsak. Mikron nija bide nibongmo, mikron nija da·one an·ching chadambean changjawa. Ai, da·nang ring·gipade ring·bo da·nang. Ai, ring·achengbo da·a, kusaode. Hat ring·gipade ring·chengbo da·nang. Social media-ona sabiara, social media-ona saba. Mo ring·chengnanggen mo. Degimna, ripengrang da·alni video-de nitasan, na·song video-ko namnikode like ka·bo aro na·song channel-o gitalgipa mande ong·engchimode channel-koba subscribe ka·bo. Degimna chingni songde Sokadam Rongkabok. Degimna bia niebo ja·achisa salaia, ja·achisa jipaia nibo jipgipako. Ia mandede senior da·oni ong·ja skang ritchanggipaoni ga·dakgipa mandesa degimna. Na·song channel-kon gitalgipa mande ong·chim channel-ko subscribe ka·bo aro video-ko namnikode video-ko like ka·bo, da·alni video nitasan ripengrang. Bye bye.